Bak 10 Syawal tanyo balik udaya, usaha baje sila wujud dalam ta. Nyo karap balik harus berapa-apa, bek gaduh tadu mari sama talangkah. Bak 10 Syawal tanyo balik udaya, usaha baje sila wujud dalam ta. Nyo karap balik harus berapa-apa, bek gaduh tadu mari sama talangkah. Bek alasan corona, bek alasan muawa, bek pupungo-pungo dro bangka balik udaya. Tanyo anak daya harus beda-beda, mari kita perjuangkan agama Allah. Bek le gaduh lalo, bek pertimang ego, balik udaya 10 Syawal hai bro. Bek pertimang gaya, bek putua-tua dro, bek pertimang abo, tanyo ka Tuhan. Balik udaya, balik udaya, balik udaya, balik udaya. Ya, ya, 10 Syawal. Bak 10 Syawal tanyo balik udaya, usaha baje sila wujud dalam ta. Nyo karap balik harus berapa-apa, bek gaduh tadu mari sama talangkah. Bak 10 Syawal tanyo balik udaya, bak 10 Syawal tanyo balik udaya, bak 10 Syawal tanyo balik udaya, usaha baje sila wujud dalam ta. Bak 10 Syawal tanyo balik udaya, usaha baje sila wujud dalam ta. Nyo karap balik harus berapa-apa, bek gaduh tadu mari sama talangkah. Bek alasan corona, bek alasan muawa, bek pupungo-pungo droban ka balik udaya. Bek alasan corona, bek alasan muawa, bek pupungo-pungo droban ka balik udaya. Tanyo anak daya harus kita budok, mari kita perjuangkan agama Allah. Balik gaduh lalu, bek pertimang ego, balik udaya 10 Syawal hai bro. Bek pertimang gaya, bek pertimang tawa, wow wow wow, bek pertimang abo, tanyo ka Tuhan. Bek pertimang gaya, bek tua-tua dro, bek pertimang abo, tanyo ka Tuhan.